Hai, hai, buat teman-teman sahabat SM, untuk semua, ku coba membuat rilis cerita baru tentang satu pasangan hidup yang tidak direstui oleh orang tuanya. Dirilis oleh saya sendiri, Farel Alfons Barik. Kamu harus dengar. Selamat mendengarkan. Semoga berkenan. Orang ada masalah apa sampai Mary sudah menangis begini? Aduh. Mary ini su mulai berani melawan kitong orang tua. Oh, begitu. Iya. Kenapa sampai Mary bisa begitu? Setahu sa, Mary itu anak baik-baik, baru selalu dengar-dengaran sama orang tua. Itu sudah, Pak Pendeta. Pendeta. Sejak Mary sudah kerja dan tinggal sendiri jauh dari kitong, dia pung sifat banyak yang berubah. Mungkin ini juga pengaruh buruk dari Mary pung pacar di sana itu kapa. Oh, begitu ka? Nah. Yo, Bapak Pendeta. Sa sudah siapkan jodoh untuk Mary. Dan kitong punya famili semua sudah setuju. Karena Mary punya calon mertua itu, dorang juga sudah sanggup untuk bayar mas kawin, Bapak Pendeta. Iya. Bapak Pendeta, baru Mary ini dia paling kepala batu sekali, tidak mau ikut orang tua punya mau. Oh. Padahal ini untuk dia punya kebaikan dan juga untuk keluarga besar ini. Keluarga besar ini. Iya, untuk kebaikan keluarga besar. Karena kamu semua tuh cuma pikir mas kawin saja, tidak peduli sa pu perasaan. Punya anak perempuan punya jawaban. Mary, ya, mas kawin itu juga sangat penting. Iya. Itu bukan hanya untuk mama dan bapak saja. Bukan untuk mama dan bapak. Tapi juga untuk semua famili. Kita ini keluarga besar, Kau tidak pikir ka? Kau masih punya nene, tete, mama ade, bapa ade. Apalagi kau punya mama tua, bapa tua yang juga urus kau kecil. Kau tahu, eh? Itu sudah, Bapak Pendeta. Iya, Mama Mary. Kalau tentang hal itu, saya tahu. Tapi kenapa sampai Mary bisa bilang kalau Bapak dengan Mama Mary tidak mengerti Mary punya perasaan? Bukan begitu, Bapak Pendeta. Kita dua mengerti. Tapi begini, dalam waktu dekat ini, Mary punya calon mertua mau datang masuk minta dia. Tapi sampai sekarang ini, Mary ini tidak mau kasih putus dia punya pacar itu. Oh, yang nama Agung itu ka? Yo, itu sudah, Bapak Pendeta. Bapak Pendeta macam kenal kah sama Agung kah? Iya, Mama Mary. Oh. Begini, dulu tuh Mary pernah kasih kenal saya dengan Agung. Oh, sebelumnya saya minta maaf. Bukannya saya mau ikut campur Bapak dengan Mama Mary punya urusan keluarga. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Tapi boleh saya kasih pendapat sedikit untuk persoalan ini? Iya, iya, tidak apa-apa, Bapak Pendeta. Boleh, boleh, boleh. Silakan. Begini, Bapak Mary dan Mama Mary, yang terpenting dalam pernikahan itu bukan soal mas kawin, tapi cinta, kasih sayang, dan tanggung jawab sah secara hukum dan agama. Iya. Itu yang terpenting dalam membangun sebuah rumah tangga. Jadi Bapak dan Mama Mary juga harus berpikir Mary punya perasaan. Zaman dulu dan zaman sekarang itu sudah berbeda. Biar kitong punya anak cucu bebas untuk menentukan dorang punya hidup dan masa depan, iya, terutama dalam hal jodoh. Iya. Kita sebagai orang tua cukup mendoakan dan menasehati karena dorang sendiri yang akan jalani dorang punya kehidupan. Itu sudah yang saya mau, Bapak Pendeta. Iya, Mary. Sa juga tahu mana yang baik buat saya. Iya, iya, Bapak Pendeta tahu. Hanya ini yang bisa Bapak Pendeta kasih tahu buat Bapak dan Mama Mary. Saya harap Mama Mary bisa lebih bijak dalam mengambil keputusan dalam masalah ini. Iya, Bapak Pendeta. Terima kasih. Terima kasih. Lagi Bapak Pendeta punya pendapat. Tapi ini sudah jadi kitong punya kebiasaan. Iya, kitong punya adat. Dan tidak bisa dirubah lagi. Iya, itu. Oh. Iya. Kalau begitu, saya permisi dulu. Iya, baik. Semoga Bapak dan Mama Mary dapat jalan keluar yang terbaik dari persoalan ini. Iya. Maaf lagi kalau saya sudah mengganggu. Ah, tidak, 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 Bapak. Sudah malam, jadi saya permisi dulu. Iya. Shalom. Oh, malam. Halo, selamat malam, Gung. Iya, halo, selamat malam juga, sayang. Loh, kamu kenapa? Kok suara kamu begitu? Ada apa? Kamu kenapa, Mer? Kok nangis? Cerita dong sama aku. Sayang, Tadi sa su bicara dengan sa punya orang tua dorang tentang rencana ko mau melamar saya. Sudah toh sayang, cukup nangisnya. Aku sudah paham dari cara kamu ngomong di awal kamu telepon tadi. Iya, sayang. Lalu sa harus bagaimana? Sa pu orang tua tetap tidak setuju. Sudah, kamu tenang dulu. Setiap permasalahan pasti ada jalan keluarnya. Kamu harus percaya itu. Kita bisa pikirkan dengan kepala dingin. Ah, ko bilang apa? Tenang. Bagaimana sa bisa tenang dan pikirkan dengan kepala dingin? Sa ini didesak, pilih antara ko atau sa pu orang tua. Hah? Maksud kamu apa, sayang? Memilih antara aku dan orang tuamu? Iya, sayang. Sa harus pilih antara sa kasih putus ko atau sa putus hubungan dengan sa pu orang tua. Sayang, mungkin gini toh, orang tuamu berbicara seperti itu hanya karena mereka sedang emosi. Dan mungkin mereka merasa keputusan kita terlalu mendadak. Percaya deh. Sayang, sebenarnya ko ni serius dengan sa ka tidak? Loh, maksud kamu apa? Kok ngomongnya gitu? Kamu sudah sangat tahu jawabannya. Sayang, sa stres sekali karena sa sudah dijodohkan dengan laki-laki pilihan Mama. Bagaimana sa bisa tenang, sayang? Apa? Kamu dijodohin? Iya, sayang. Sa harus bagaimana? Dalam waktu dekat nih, keluarga laki-laki mau datang lamar sa. Lalu kamu jawab apa? Kamu pasti tidak setuju kan dengan perjodohan itu, sayang? Maafin aku, sayang, tidak bersamamu tadi. Ko tidak salah, sayang. Memang sa punya orang tua yang kurang bijaksana. Selalu anggap sa masih anak kecil dan harus ikut semua yang dorang perintahkan. Jelas saja sa tidak setuju, bahkan tidak bisa terima perjodohan ini, sayang. Sayang, aku tidak ingin menjadi jurang pemisah antara kamu dan orang tuamu. Tapi terima kasih banyak kamu tetap mempertahankan cinta kita. Sudah pasti, sa akan tetap pertahankan kita dua punya hubungan. Iya, sayang. Aku juga akan berusaha memperjuangkan cinta kita. Aku janji. Aku janji sama kamu, sayang. Iya, sayang. Terima kasih, sayang. Apa pun yang terjadi, kitorang dua harus tetap sama-sama ya, sayang. Iya, sayang. Itu pasti. Ya sudah, sekarang kamu istirahat dulu. Selamat siang. Iya. Siapa e? Mary. Oh, Mary. Siang juga. Oh, ko su sombong e. Su lama tidak main sa pu rumah lagi. Tumben, kenapa ko baru muncul ini? Ah, ko yang su sombong sekarang mo. Setelah 1 tahun lalu menikah dan berumah tangga, ko su lupa sama saya e. Sa rindu ko e, Ina. Aduh, masa sa sombong itu? Tidak, Mary. Tapi memang kayaknya ko saja ini yang sudah lupa sa. Ai, tarada. Tapi tumben-tumben ini. Ko pu kabar bagaimana? Baru ko tra kerja? Sa pu kabar, ya begini sudah, seperti yang ko lihat nih. Ah, iyo, sa tidak ke kantor. Ko lupa ka? Ini hari Sabtu, toh. Iyo betul. Sa lupa kalau ini hari Sabtu. Mary e, dari kecil nih, kitong dua su berteman lama, jadi sa su tau ko. Ko ini sebenarnya kenapa? Kayaknya ko ada masalah, toh? Kalau ko mau, ko bisa cerita sama sa, Mary. Aduh, Ina, sa mau cerita mulai dari mana? Sa pusing sekali, Ina. Nah, ko ada masalah apa ini? Ko tenang dulu. Tenang dulu, baru ko cerita pelan-pelan. Ko macam baru kenal sa saja. Mary e, apa pun itu, sa tetap ada di sini untuk ko sebagai sahabat. Ko jang sungkan begitu, Mary. Ko cerita sudah. Ko kenapa? Begini, Ina. Ko su tau toh, sa pacar sama Agung tuh su lama e. Iyo. Su 5 tahun. Dan sekarang Agung mau melamar saya. Agung mau hubungan nih melangkah ke jenjang yang lebih serius lagi, Ina. Apa masalahnya, Mer? Bukannya itu bagus, toh? Akhirnya ko juga mau menyusul saya. Ae, sa stres skali. Sa pu orang tua tidak setuju sa dengan Agung, baru suruh sa menikah dengan laki-laki pilihan sa pu mama dorang. Eh? Apa? Su 5 tahun kamu dua pacaran, belum dapat restu lagi dari ko pu orang tua. Baru ko lagi mau dijodohkan ini? Itu sudah, Ina. Sa pusing skali. Sa juga mau dalam hidup ni sekali saja sa bisa pilih apa yang sa rasa baik untuk saya. Ko tenang. Setelah selama ini sa selalu ikut apa yang sa pu orang tua dorang mau, tapi tidak pernah bisa, Ina. Aduh, memang seharusnya begitu. Susah senangnya ko nanti, ko juga yang rasa, bukan ko punya orang tua. Aduh, Mary e, jang sampe nanti ko menyesal macam sa. Menyesal? Ko maksud bagaimana, Ina? Ko ingat to? Sa ini juga menikah karena sa dijodohkan sama orang tua. Laki-laki yang sa tra pernah ketemu, tra tahu siapa dia. Tapi sa dipaksa hanya karena sa pu suami ini sanggup bayar mas kawin sesuai dengan yang sa pu orang tua minta. Itu sudah yang sa juga ada alami sekarang ini. Karena laki-laki yang sa pu mama pilih, de siap bayar mas kawin. Sedangkan Agung hanya laki-laki sederhana. Sa stres skali, Ina. Sabar, sudah ko sabar, Mary. Aduh, Mary, jang sampe apa yang sa rasa sekarang ini, nanti ko juga rasa. Penyesalan dan sakit hati seumur hidup akan ko tanggung. Ko lihat saja, Mary. Sa pu suami ni, awal menikah saja yang dia baik. Setelah itu, dia bikin mau-mau dia. Memangnya apa yang sudah dia lakukan untuk ko, Ina? Baru sekarang ko pu suami ada di mana? Aduh, Mary. Dia tidak bertanggung jawab untuk sa dan sa pu anak. Dia pu uang itu cuma habis untuk dia mabuk, foya-foya di luar sana. Kadang sa ini kalau ko tahu ne, dapat pukul dari dia. Ampun. Kalau sa melawan atau tegur, dia akan jawab kalau dia su bayar mas kawin untuk sa pu orang tua. Jadi apapun yang dia lakukan tuh terserah dia. Dia tidak pernah hargai saya sebagai istri, kasihan. Ya ampun, Ina e. Sa baru tahu sekarang. Sa pikir selama ini ko bahagia dengan ko pu suami. Karena itu laki-laki pilihan ko pu orang tua. Tarada, Mary, tarada. Ternyata seperti ini ya, Ina. Sa minta maaf sekali. Sa sebagai sahabat, selama ini sa tidak ada untuk ko, Ina. Aduh, minta maaf. Sudah, Mary, tidak apa-apa. Yang terpenting ini, sa pu kisah hidup berumah tangga ini bisa jadi pelajaran buat ko. Itu sudah, Ina. Ko harus bisa pertahankan apa yang jadi ko punya hak. Dan ko harus bisa tentukan ko pu pilihan hidup sendiri. Karena apa yang terbaik untuk ko itu, ko sendiri yang tahu, bukan orang lain. Ya, itu sudah. Iya sudah, Ina. Tidak salah e sa ke sini dan cerita sama ko. Itu sudah, ko bisa bagi cerita toh. Ko memang dari dulu sa punya sahabat yang paling baik e. Yang selalu mengerti sa. Terima kasih, Ina e. Sama-sama lagi, Mary. Meskipun Agung sudah tahu apa yang akan dialami nanti, Agung tetap nekat akan melamar Mary. Tekadnya sudah bulat, bersama Mary akan datang berdua ke rumah orang tua Mary, meminta restu agar mereka berdua bisa lebih cepat dan mantap melangkah ke jenjang pernikahan. Bagaimanakah cara Agung meyakinkan kedua orang tua Mary? Dan akankah Agung berhasil memperjuangkan cintanya? Kita ikuti lanjutan cerita ini. Apa? Jadi, sekarang ko sudah berani datang ke sini melamar sa punya anak? Maaf, Tante, tapi saya sungguh-sungguh mencintai Mary. Aduh. Hubungan kami sudah terjalin selama 5 tahun, dan saya tak main-main dengan Mary, anak Tante. Oh, Agung, ko sudah rasa diri hebat, e? Aduh, Agung, Agung. Harusnya ko kaca diri sana. Ko kaca dulu. Terus, ko sanggup mau bayar berapa mas kawin? Agung, ko bisa bayar mas kawin? Tante, saya sadar saya bukan dari keluarga yang berada. Iya, ngaca. Tapi apakah hanya karena emas kawin yang sehingga kami tak kunjung mendapat restu? Saya ingin kami menikah dengan cara baik-baik, yang penting sah, dan diakui secara agama, juga secara hukum. Agung, ko tidak perlu ajar Tante tentang apa yang baik atau tidak. Ko ini baru anak kemarin sore saja, Mo. Maaf, Tante. Bukan begitu maksud saya. Saya hanya tak ingin menganggap Mary seperti barang yang bisa dibeli atau ditukarkan dengan mas kawin. Itu sama halnya Mary, anak Tante saya beli untuk menjadi istri saya. Hei, Mary. Ya, Mama. Sini, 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 sini. Ko lihat nih. Laki-laki ini yang ko punya pilihan. Mary, de berani melawan Mama dan mau balik atur Mama. Dasar anak tidak tahu diri, tidak punya apa-apa tapi banyak bicara saja. Mama, cukup sudah, Mama. Apa yang Agung bilang semua tuh benar, Mama. Oh, tidak, Mary. Kenapa Mama mau marah seperti ini, kah? Mama tidak mau, Mary. Mama tidak mau. Kalau Mama tinggal ribut masalah mas kawin, apa itu tidak sama halnya Mama sudah samakan saya seperti barang, kah? Aduh, Mary, Mary. Ko lagi stop sudah. Aduh, Mama. Ko stop ikut-ikut Agung pu melawan itu. Melawan-melawan Mama, eh? Mama punya anak kandung sendiri, tapi tidak pernah bisa mengerti Mama dan menyenangkan hati Mama. Mama e, Mama, sa minta maaf. Tapi sa bukannya tidak bisa menyenangkan hatinya Mama. Tapi apa yang Mama lakukan nih tidak tepat, Mama. Apakah bisa kebiasaan dengan terus membayar mas kawin seperti ini ditiadakan kah, Mama? Tidak bisa. Ini adat, Mary. Adat. Aduh, Mama. Anak, ya, Bapak. Jangan kau bicara seperti itu. Kebiasaan ini sudah dijaga turun-temurun oleh kitong punya famili. Iyo, betul, Bapak. Jadi anak, ko harus bisa menghormati kebiasaan kitong punya keluarga ini. Aduh, kebiasaan ini hanya akan menjadi kendala bagi suatu pasangan yang mau berumah tangga saja. Seperti sa deng Agung ini, de pu contoh. Sebenarnya, tanpa membayar mas kawin pun, dengan menikah sah dan diakui agama serta hukum itu sudah cukup, Bapak. Harta dan kekayaan bukanlah yang utama, tapi cinta dan kasih sayang, Bapak. Aduh, Mary, kenapa ko sudah jadi begini, Mary? Mary, ko harus tahu keputusan Mama dengan Bapak tuh sudah bulat dan tidak akan berubah. Sampai kapan pun, Mama tidak akan berikan restu untuk kam dua menikah. Aduh, Mama, kenapa begitu kah? Tidak boleh, Mama tidak setuju. Mary? Ya, Bapak. Begini sudah, sekarang keputusan ada di ko. Ko pilih Mama atau ko pilih Agung? Iya, begitu sudah, Bapak. Kalau sampai ko pilih Agung, jangan panggil kitong dua ini Bapak dengan Mama lagi, eh. Ingat, Mary, apa yang Bapak bilang itu, eh. Anggap saja kitong dua ini sudah mati. Iya. Eh? Ampun, Bapak. Sudah mati. Oh, ingat itu. Kenapa Bapak tega bicara begini kah? Bapak tidak sayang saya kah? Jadi Bapak kasih pilihan begini. Sudah, sudah. Saya tidak mungkin bisa memilih Bapak, Mama. Tidak, Mama dan Bapak tidak setuju. Astaga, Om. Kenapa bicara seperti itu? Hah? Om pasti tahu Mary sangat sayang sama Om dan Tante. Dan itu merupakan pilihan yang sulit buat Mary untuk memilih Om. Om, please. Jangan hadapkan kami pada pilihan yang sangat sulit. Tolong, Om. Tidak, tidak. Beri kami restu. Kami saling mencintai. Agung, Agung. Kurang ajar. Saya yang tentukan pilihan, bukan kam dua. Nih, Agung, seharusnya ko sadar, sadar diri. Kalau ko sayang sama Mary, seharusnya ko pikir. Ko pikir dia punya masa depan. Kalau sampai ko menikah sama dia, ko hanya akan bikin Mary pu hidup sengsara saja, Agung. Agung, eh. Ko kira besok kalau kam dua susah, ko mau kasih Mary dengan dia punya anak makan apa, eh? Eh? Itu sudah. Makan cinta itu. Yo, cinta itu mau kasih makan dia. Yang bikin nona hidup. Kalau ko sayang Mary, pikir dia punya masa depan dan sekarang ko harus kasih tinggal Mary, cepat, segera. Ko macam-macam, eh? Bapak, eh, cukup. Kenapa Bapak bicara sama Agung seperti begitu kah? Bicara supaya dia tahu. Sudah, Mary. Memang benar apa yang dikatakan orang tuamu. Aku sadar dengan semua kekurangan yang aku miliki. Tapi, Agung. Cintaku tidaklah cukup untuk membahagiakanmu dan anak-anak kita nanti. Yo, begitu. Bagus, Agung. Kalau kau bisa sadar kau punya kekurangan. Jadi, Agung, sekarang Mary, ko pilih sudah. Ko pilih Mama atau ko pilih Agung? Sayang, kenapa harus saya ngalami semua ini? Terlalu berat untuk saya. Ya, itu karena ko punya pilihan, jadi ko harus menanggung semua itu. Sayang, sekarang semua terserah padamu. Apa pun keputusanmu, aku harap itu memang yang terbaik untukmu. Tapi saya tidak bisa, sayang. Saya tidak bisa kehilangan ko atau kehilangan saya punya orang tua. Bapak, ko bicara dulu. Mary, Mary. Iya, Bapak. Ko ingat, eh? Ko itu Bapak dengan Mama punya anak satu-satunya dan hanya ko harapan untuk Mama dengan Bapak juga famili-famili dorang semua. Tapi, Bapak. Bapak dengan Mama ini sayang ko sekali. Ko dengar? Jangan ko bikin torang dua kecewa, eh? Mary. Ko dengar itu? Ko dengar? Saya tidak akan ada di dunia ini dan tidak akan bisa jadi seperti sekarang ini tanpa Bapak dengan Mama. Nah, itu. Saya tidak mau kecewakan Mama dengan Bapak. Bagus, Mary. Dan saya tidak mau kehilangan Bapak dengan Mama. Itu yang Mama mau dengar. Itu baru namanya anak Mama dengan Bapak yang punya anak satu ini yang paling Mama dan Bapak sayang dan senang sekali. Bagaimana, Bapak? Ko bikin Bapak bangga. Bah, Bapak dan Mama bangga sekali, Mary. Ko bikin Bapak bangga. Bapak tahu ko tidak akan kecewakan Bapak dengan Mama lagi. Agung, eh. Ya, Tante. Ko dengar? Ko sudah dengar toh? Ya, dengar. Kalau Mary lebih pilih Om dengan Tante daripada pilih ko. Baik, Mary. Kalau memang itu yang menjadi pilihan kamu, aku terima semua keputusanmu dengan ikhlas. Mungkin ini memang yang terbaik untukmu. Aku akan pergi dan tak akan mengganggu kehidupanmu lagi. Sayang, saya minta maaf. Saya minta maaf, Agung. Maaf karena pilihan yang saya ambil sudah sakiti ko. Saya tidak punya pilihan lain selain memilih saya punya orang tua. Saya harap ko mengerti, sayang. Sudah, Mary. Terima kasih untuk segalanya selama kebersamaan kita 5 tahun ini. Aku akan selamanya menyimpan rasa cinta ini hanya untukmu, Mer. Agung, satu yang harus ko tahu, hanya ko saja yang saya sayang. Dan sampai kapan pun, saya akan terus menyimpan kenangan manis selama 5 tahun dengan ko selamanya. Ko tidak akan pernah tergantikan. Sayang, sudahlah. Sekarang hapus air matamu. Aku juga minta maaf tidak bisa menjadi yang terbaik untukmu. Ini memang akhir cinta kita yang tidak direstui. Kamu harus janji sama aku, kamu akan bahagia dan melanjutkan hidupmu. Agung. Bahagiamu bahagiaku, Mer. Sudah. Iya, Agung. Saya janji Sudah. akan melanjutkan hidup dan bahagia demi ko. Iya, Mary. Itu yang harus kamu lakukan. Melanjutkan hidup dengan laki-laki pilihan orang tuamu. Tidak, Agung. Jika saya harus melanjutkan hidup tanpa ko, tidak juga dengan orang lain. Selamanya, saya sayang ko, Agung. Kalau memang su bisa, beta rela katong dua pisah, par se bahagia. Biar bukan deng beta, seng apa, nona, beta rela. Iko se pung mau jua, beta bisa apa lai nona, dari se saja. Biarkan waktu